Entah apa yang merasukiku hingga kau tega-tega mengkhianatiku. Deh, tacinto bona den ka Honda kini. Alah rancak an. Ha. Lah rancak bantuak eh. Ai bantuak Honda tengah. Nak pek kalai. Honda kini. Nomor balap kah? Ai ge. Nomor 2 Honda sumbar ni ah. Aduh leh. Tinggi kubua ah. Anak sia lah bajalan. Ai. Rapun dah ni lah. Hah? Ambil kan? Aduh, raso-raso itu yo. Ini yang bakar apa dia lah? Ini Honda. Pendirian anak. Ah, gitu. Hah? Apo lah, Jan? Yo, je bambo-ambo, kuduak tinggi, kuduak deh. Ah, nepok kadang ko deh. Ha. Eh, apa? Dia lah, bakorak, nepok lah. Ndak, ndak, Dan. Gigik ka jiwang deh. Gigik lah itu. Ontak pun budak. Hah? Hah? Ayo ka dicaki. Eh, ada kah? Hah? Eh, apa ah? Hah? Ayo ka dicaki. Ayo ka dicaki. Ikut dah. Eh, nah, Dan. Itu yang ang tunggu esok eh. Jadi. Tunggu, wah. Jadi. Ini boleh lah, wah. Coliak ang, coliak. Bawa ndak ado nganu, nan turuik ang ndak ado leh. Coliak ang. Markus bagi-bagi karuju sudah. Elok banyak kapandaian lah. Sudah pelok dah. Urek nadi nah nang naiak. Ha, ha. Dengan zaman kudo Honda. Oh, terbedo Honda. Kalau nan hari ni bawa Honda, petang. Lupa sudah. Aku nak kena pelok-pelok ah. Kapandaian banyak, ya payah deh. Ha. Panjang, warna apo ah? Eh, kau nak Honda Marquez apo lai kah? Wah, iyo idola bana inyo. Minyak masomik, tambah somik Honda. Ha. Lagi. Wah! Ha. Ngapo deh? Tak tahu lah. Eh, tak datang ni. Kalau Honda ni jarang ke balap bisa dengan ha? Siapa balap? Buyuang. Buyuang. Honda anu tang. Ha, tang lari kau. Mano siko? Ya. Pandai kau ngarah belok. Saling nak pion dah ada lagi nah. Belum. Oh, kau dah naik CC ya? Deh. CC 8. Hah? CC 8 5. Barapo bagi entah barapo, 10 barapo, nah lah lah. Ah. Ya. Muncul dah ya? Ya lah. Semua orang sila, Sat. Angkek padi. Sampai lah deh. Deh. Angkek padi tu. Ah, kau balap weh, angkek padi ang. Hah? Kalau aku sudah angkek padi, balap lah dia. Aduh, pulang lah. Iyo lai dah. Cik busi lai naiak masin bajau lai. Lah bisa bawa baliak. Cik lai mano? Oh, oh, lah, lah, sudah. Sudah. Lah, lamo, ah? Ngo kok boliang lako. Kito nyo bagi dak tu. Kalau nampak bayangan inyo, penting inyo dah lu. Sudah no, dah Marquez tadi udah. Nah, si boliang lah, lah sudah. Marquez ko yang tinggal yang. Oh, dah, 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 oh, ngah. Ngah. Wah. Eh, apa nama cila ni tu deh? Sopi palo dia dah. Dah, dah, sudah nak, Ren. Sopi palo dia naik airport ah. Entong bawa nak di entong, entong awak main entong. Lah, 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 sudah. Hah? Lah sudah? Lah. Apa kau naik deh? Indak, apo eh? Oh, apo namo kan? Dia musim sakit. Oh, dia musim ya? Ya. Kan lain biasa ya? Ayo, kayak biasa je. Ayo, kayak biasa. Ayolah, demo, demo ya. Ah, buat lah deh. Lambok tempur, porang umui ko. Iyo. Nak perlu aja nak. Sampai dengar. Sudah dah malu. Balik dah. Oi, balik. Sial lah, limau. Kodonyo bagi dek boliang takut dak? Deh, dibuka kode malam, kode ja. Buka bengkel ja, kode juo. Ah, apo carito lai kan? Manana kapalo boliang. Deh, deh, deh. Eh. Turik sudah gadang lah. Ndak turik ayo rusak namo ya. Patang bongka, bongkanyo, kondan. Turik mah. Boleh lah. Honda lah tikang lah, pojok. Oke. Yo, iyo lai, yo, si Boliang 87 dengan wasit Tampan. Dan di kiri kita ada Buyuang 69 bersiap-siap untuk berlawanan. Eh, kalau Anang. Ah, aduh, pide kotor mongonda. Pek lah, mangori ari ah. Palo ni jembe songkok. Ah, yo satu buruang kan tengah. Pek lah mangecek lai. Pek lah. Lah, bebo leng ah. Ka mulai ndak? Lah. Oh, lah. Lah. Hitungan katigo lah, lari lah deh. Ciek, duo, tigo. Has come up. I'm getting excited already. And whether it was gonna affect the likes of Lorenzo's front tyre. We saw it in Phillip Island. Will we see it again here already? And whether it was gonna affect the likes of Lorenzo's front tyre. Rossi up the inside of Marquez. He'll take no prisoners and the Entah apa yang, eh.